Kenapa kita mendengkur atau mengorok? Hal ini disebabkan terhalang atau menyempitnya saluran pernafasan saat tidur. Akibatnya, akan muncul getaran pada saluran pernafasan saat tidur dan menghasilkan suara ngorok atau dengkur. Semakin terhalang saluran pernafasan, maka suara dengkuran akan semakin keras. Hal ini bisa disebabkan oleh obesitas, proses penuaan, minuman beralkohol, rokok, dan obat-obatan yang menyebabkan kantuk. Meskipun sepele, mengorok bisa saja berhubungan dengan naiknya risiko penyakit seperti asam lambung, insomnia, hingga stroke. Cara mengatasi mendengkur antara lain, kurangi berat badan bila berlebih, tidur posisi miring, hindari rokok dan asap rokok, serta tidur dengan posisi kepala lebih tinggi. Gimana? Udah paham belum?